Tuai concert nei uh hi la lui, la minthang luite haw tholsuakna kinei ahi. Ziak ah chun i thei tawp un a lateu haw kha ngun tak ah la ngai a, i pi leh puteu, chia masate haw'n bang tiang ah la phuak thiam ahi vem ti kha a la ngaisun dingin ka hun chial ahi. Winter vacation. I like it. Hello. Volume 1, volume 1. Winter vacation la bei kit ta, i lenna tângte la dang kit ta, khoi in khat dang sawl bang ka hei ta ti. Winter vacation lai ka ngai vang vang. Summer vacation kâl ka ngâk la tang e, ka lungdi sak mêl mu kâl ka ngâk la. Lai dang a sawl bang ka hei zel vang in, nang lo si lungmuanna dang ken neilo. Bei kit ta, i lenna tângte la dang kit ta, khoi in khat dang sawl bang ka hei ta ti. Winter vacation lai ka ngai vang vang. Damlona dal khun a ka dal lai in, kei dang in ka chunu ka lungngai a, damna ding damdawi ding a hang, damna ding a um pua ka lungsiat lo. I lenna tângte la dang ta, khoi in khat dang sawl bang ka hei ta ti. Winter vacation lai ka ngai vang vang. Kilung hi naw hi, kilung hi naw. Ka leng ka thim thu mei bang zin maleh, hi teng a kei ding a la tin. Kei le nang hi. I lenna tângte la dang ta, khoi in khat dang sawl bang ka hei ta. Winter vacation lai ka ngai vang vang. Damlona dal khun a ka dal lai in, kei dong ka chunu ka lungngai a, damna ding damdawi ding a hang tawh, damna ding a um pua ka lungdi nang lo. Winter vacation bei kit ta, i lenna tângte la dang kit ta, khoi in khat dang sawl bang ka hei ta. Winter vacation lai ka ngai vang vang. Damdawi a ngai puai nu ka thim lai na hi, ka lungdi ngai kei ka thim lai na hi. Ka lungdi va ko tan ti sun tam ka, ka lungdi leng leng ka thim lai dam a. Winter vacation la bei kit ta, i lenna tângte la dang kit ta, khoi in khat dang sawl bang ka hei ta ti. Winter vacation lai ka ngai vang vang. Winter vacation lai ka ngai vang vang. Ka kipak e! Thank you. Mipite, lau lo ding maw? A phai. Lau lo khop ka haw la hi la. Don't think that you gonna win me. Motherfuckers don't see on how Somebody come help me. I ain't no saint. Fuck this up, set this life. I never back change. Yo. I'm sick, yeah, come on, test me. I gonna fuck you. Change this life, yeah. La ngainuam nalai ua? Kan vet pat tak ti ua le. Songsan! Songsan be! Songsan! Hustler, big page on the game, super links, pay, MTV, Spotlight, SAM, CBC, Hustler, big page on the game. I took a long time to listen to my game. I'm gonna take risks, take me to the club, then I'm at a sound, with the flow, when I flow, with the flow, when I flow, when I flow, money is nothing but a soul that a fucking mouth. Yo, I say respect. I say respect. Last minute, mama, second gears in the car. I start mommy, just left with a young Ras, come on. I'm gonna continue to go as long as I live. So, yo, who's gonna say that the police just didn't go? Around the corner. Trying to find me, I was born to raise as a rapper. In the meantime, what's like, what the fuck? What's going on? Hustler, head fade, so the game, super legs, bang, MCB, 45, yes, again, see the scene in the corner. Hustler, head fade, so the game. And please my name. I'm fucking this is the reason the blue collar and the eyes got the steel bucket. When I'm in the rain, I'm bullying. Motherfucking, turn it down, see this way. I'm gonna body, what the chance body, dirty jokes on the top, stay on the top. Full punk, from the right, coming from my shoes, understand this is what I am. I can pick a damn home like this. I'm so from my privacy. You know me, I'm motherfucker MB. Yes. Like a damn MC trick. Kicking rain when it's so red. No talking about the red car when I know what's up. When I think about it, it's ever damn fucking so. When the deal is motherfucking feel the same thing. So deal. I break down. But when you straight, my horse is coming. In the horse will come rock with you. I'm in the game for it, this bitch shit. I walk on the street every day from the deal. I'm gonna make you best be real, girl. Come with me if you stop the fear. Show me my team. On my way to the spot, yes, you are. Sak ning lo bang chul zo ta. I gam, i nam pa bang luna ding. Khangthak phei phung suan khawm in ma lam zuan i. Chia ti. Sâk ding lo bang sul zo ta, i gam i nam pâk bang luna ding. Khangthak phei phung suan khawm in ma lam zuan i chia zel hi ti. Thu i tiu, khuan i tiu, i nam tung ding kit ta ding. Nang leh kei na in ei koi hi. A tho liang vai gentheite, sumdawltu ding pang tai tiu ve. Khat le khat kihepi tua in ma lam zuan i chia zel hi ti. Tho i tiu, khuan i tiu, i nam tung ding kitna ding. Nang leh kei nam in ei koi hi. A tho liang vai gentheite, sumdawltu ding pang tai tiu ve. Khat le khat kihepi tua in ma lam zuan i chia zel hi ti. Tho i tiu, khuan i tiu, i nam tung ding kitna ding. Nang leh kei nam in ei koi hi. Tho i tiu, khuan i tiu, i nam tung ding kitna ding. Nang leh kei nam in ei koi hi. Pumei K. Thangboi. Ka lungsun in la cha zing, ka lungmit a la lang zing, changpa kim i bang sa, lungin a sa zing e. Ka lungsun in la cha zing, ka lungmit a la lang zing, changpa kim i bang sa, lungin a sa zing e. Introduction na hung nei thak kit ding ka tin un, a min ka simdawteu kha stage in hung kalpiak leu chun ti ka hung don ahi. President, Chillai Churachandpur Block, Mr. Kaithianjoy. Stage hung zot piak le chun phan tin. Vice President, Mr. K.H. Johnson. Tulai tak ah i President hile ama hi Mr. Joy. A ban ah Vice President, Mr. K.H. Johnson. Johnson, Mr. Johnson. A ban a Johnson, ama hi tulai Vice President ahi. A ban in Secretary, Mr. S N John, Mr. S N John a hung a, a ban Assistant Secretary, Mr. C M Sunthak. A ban a Finance Secretary, Miss Tingneichoi. Miss Tingneichoi. A ban a Information Secretary, Mr. Lalpui. A ban a Secretary Education, Lianminlun, Mr. Lianminlun. A ban a Secretary Statistics, S T Lallem. A ban a Games and Sports Secretary, Mr. David. Games and Sports Secretary, Mr. David. David, zia kona in het leh stage lam in hung le chung phan a. David. A ban a members, Miss Hoineichong le Miss Kimboi. Miss Hoineichong. Miss Hoineichong le Miss Kimboi. Chun a ban a organizing committee te, zia lam ah kha nailote kha le a ban ban in dingdokpi dingin ka hung don ahi. A masapen in chairman a i panpi K H Johnson ahi, chun secretary Lelem, Lelem, secretary, organizing committee. A ban a David, a ban a T L Sunthak. A ban a C M Sunthak. Chun Pu Kammunpau. Kammunpau. Chule i advisor teu a um thei thei i hung dingdokpi dingin ka hung hetsak a, Pu Kaineipau, contractor. Chule Pu Pauchungnung, lecturer. A ban a Reverend Laldonglian. A ban a Pu K Lalcha. Pu K Lalcha, la umna pat in stage hung zuan le chun ka hun don hi. Ahile, tu chung ah zillai Churachandpur Block, chuleh tu chung ah tuni tâk ah i concert organizing committee members te zosia zian stage in a um tau a. Amau haw chung ah i kipâk etsakna'n mipi'n khut beng leu in phan a. Tu'hin President, Zillai Shillong Block, speech, Churachandpur Block, speech pe dingin pe ta leu in phan a. A zaung, Chief Guest ei panpiak, Pu Genlunthang Vaiphei, Social Workers, ei panpiak, Pu Tawngkai Baite, a mêl mu in um nailo maleh, a hung tai ti chian tak in a kihet. Ama chu le kipak, well, chule special guest ei panpiak, Lalkhuahau Chonglui, President, CDSU, chuleh i social worker, zillaite ngainatna ziak liu liu ah a hung, Pu P Songlianlal, chuleh a zaung i khawsung ah vaihawmtu Pu Khuplianmang Vaiphei, Lingsiphai hausapu. Chuleh, i bial sung ah zillaite haksatna zosia ei domkâng sektu Pu S Minboi. Chuleh, genkhâk lo leh, i hun kikin naw pichil ziak ah, ka vak min lam lo zosia leh, chuleh zillai ngaina ticket man tam tak tak a hung kat, a mipi zillai ngainatna ziak ah hungte haw, la leng un zana salam kon bawl ahi. Tuni tâk ah hin, zia bang ah zillaite'n bang ziak ah zia kibawl hem i ti ahi chun, zia gual kon Vaiphei la luite hi Vaiphei la lui kepbitna hi a poimaw a, zillaite subject gual in a kingai a, ziak ah chun zia program hi a hung kibawl a, chuleh zia a tuangte hi, government school a kai panpi thei thei panpi ding ah zillaite'n, a tuang hi kimang ding ahi ti hi, a kitup ka thiam uh ahi ziakin mipite'n ei hetthiampiak unla, zia gual ah ticket lei kat piaknau hi, thasial lo dingin a thak thak in la katna chung un a la kipâk leu chun ti hi kong gen kit nuam ahi. Chuleh, zia program lawtin theina ding ah nasa tak ah pan ei lâkpiaktute, a min a bawn in lam seng lo maleng, ka hung lam nuam thak thak a, a bîk tak mai in Pu KL Muana, ama hin pan nasa tak in ei lâkpi a, sum i tâk sap lai in le ama'n ei taipi zing a, a chung in simsen lo thu kipâk thu ka gen ahi. Chuleh a ban ah Pu K Lalcha, advisor, ama hin le chapang gual ah, pa zia kha nang mawpuakna ka piak a ta kha a la chai ziang uh ka vak ti sek ua. Chapang gual ah ka gen lai le thase lo hial leh, gunchu tak in ei panpi ka chung in kipâk thu ka gen a. Pu S N Thanga, ama hile veteran singer i ti mai ta diam, mi lui, la lui sa chu hilo hile khangthakte ding ah khang lui khat ahi mai. A tawp ngaina chung in kipâk thu ka gen a. Musician ei panpiak Pu Kammuanpau, Pu Thanglalngak, Michael leh Tete, amau chung in le nasa tak pi'n, kipâk thu ka gen kit. A ziak chu zia program hung hi theina hi ahi ziakin, chuleh a bîk tak mai ah zia mawpuakna nasa tak ei lâkpiak, a sum leh pai a gari bangmacha it lo ei senpiak David chung in le kipâk thu ka gen a. Chuleh zia gual i lawt, zia program ki organize ti lai ah cabinet-te leh organizing committee-te ha panna ziak ziak liau liau ah zia gual program i hung tung ahi ti hi ka mu in lungdam um ka sa. Tu'hin a bang a bang hileh zillaite'n, a za um tamtakte ka chialteu hi ka kipâk uh etsakna'n, thilpiak neucha ka nei uh a masa tak in a za um Pu Chief Guest Pu Genlunthang ama hi hung zual leh kipâk um in ahi. Nungâkte'n hung chawi leu chun phan. Nungâkte'n ama â ding kha. Memento, thil tampi le ka present go pua a, ama hi, i nam â ding ah mi tawp ngai ti kihet ziakin tampi kipe kile i tup a het, a het chian uh kha ka doi ziak un, zia hi ka kipâk etsaknau thil neucha ka bawl zo ham ham u zia nungâkte'n hung pe zual un. Zia chau kha zillaite'n ka kipâk ui ti etsakna ka hun piak thei sun uh ahi. Memento i simdaw hi secretary pa'n chomcha piak zaw nung hile hung simdok zual leh phan e. Zillai Churachandpur Block presents Euphony, a musical extravaganza, Relive the Sensation, December 12, 2011, 4 PM, Lingsiphai. Memento presented to Shri S Genlunthang Vaiphei, social worker, as a token of gratitude for gracing the function as chief guest. Signatory, Kaithinzoi Vaiphei, President, Zillai Churachandpur Block, Zillai Churachandpur Block, Hill Town, Churachandpur, Manipur. Kipâk um ei la chuk piak kit leh kipâk um intin, Pu Tawngkai hi a hung nai chet pua. A bang hile, a ban ah Pu Lalkhohau Chongloi, President, CDSU, Ama le kipâk etsakna'n memento neucha ka pe nuam u. Hi chu nungâkte'n hung chawi zual leu chun phan a. Nungâkte'n hung chawi unla. Pu Lalkhuau Chongloi, zia cha kha zillaite'n ka kipâk uh etsakna ka bawl thei sun sun uh ahi ti kha ei le hetpiak le chun phan tin. Chuleh tu'hin tawp ngai tak mai ah zillaite ei la panpi Pu Songlianlal, chuleh dan khu leh ama la doi le hung kisan tin, ama hi a chuam deu ah ngainat etsakna'n, memento chu hilo in bang hem khat nungâkte'n hung present leu chun phan tin, ama in la khat a request a, a la chu hileh Oh Dear Bus Conductor, Vaiphei la lui ma ma hi. Zia la hi Pu Songlian in dangka 20,000 a ei request piak ahi, mipi'n khut beng i tiu. A la request chu hileh Oh Dear Bus Conductor, 20,000 zillaite ei la panpi a tai. Zia request na ding ahi. Kipâkpi um tak zet a. Tu'hin i mi muan leh i zin gunte request i bawl zo ta. Kipâk um tak mai in a bîk tak in gen gen mai leng, zia tawhbang ah i program lawtit theina ding ah ei la gunchu tak ah ei la panpiak U Minbawi vang ka pe zo pua a, ka piak zo lo ziak ua thase diak lo dai ti le ka heu a, zia kha chu ka piak lo ziang ui. Ama'n le ei la ngaithiam mai leh phan a, ka kipâk ui. Khatvei le off kit o, khatvei le off. Bus conductor, chachiana i leu bang a, ei mun in chawl masa, petrol bangzat in la tai dia. Oh dear bus conductor, chachiana i leu bang a, ei mun in chawl masa, petrol bangzat in la tai dia. Danglam le veilam ka en, seat number chu 1, 2, 3, a tawp tiang in le kua a pang ta puai ka ngai la. Danglam le veilam ka en, seat number chu 1, 2, 3, a tawp tiang in le a pang ta puai ka ngai la. Oh dear bus conductor, chachiana i mêl bang a, ei mun in la chawl masa, petrol bangzat in la tai dia. Danglam le veilam ka en, seat number chu 1, 2, 3, a tawp tiang in le kua a pang ta puai ka ngai la. Danglam le veilam ka en, seat number chu 1, 2, 3, a tawp tiang in le kua a pang ta puai ka ngai la. Oh dear bus conductor, chachiana i mêl bang a, ei mun in la chawl masa, petrol bangzat in la tai dia. Oh dear bus conductor, chachiana i mêl bang a, ei mun in la chawl masa, petrol bangzat in la tai dia. Saupan le le het thiam ning ti chu ka hung modify te ui ta. Kipak um ka sa. Hun le kinaw, kei le ka kinaw bawk a. A bang leh tun tak hi zia gual ah deisakna ka chan hi a masan zillai block te he, organizing committee te he a chung ah kipâk thu kigen masa. Tiang leh a masan tun tak hi thugen ding ah hung le kei pua, tiang leh concert ding kei le lasate ngaitha ding ah hung ka hi. Hi gual chun kei le a ngaitha ding zaw kisa ka hi ziakin, bang le gen le ka kigop sam pua. A bang hileh a masan zam tak Pu Chief Guest, Pu S. Genlunthang Vaiphei ahi. Tin leh, a mial chu kimu pua, Pu Tongkai Vaiphei, Baite, MDC Sangaikot ahi. Tin leh, khawsung hausa leh a hung kikhawm mipi leh ka lawi leh paite, a masa'n ka ngailutna leh ka zana salam ka hung pe masa. A bang hileh, i pau thaw thaw chu i pau hi ing a, tu leh a ban hi i pau ma ma hung thaw ding ka hi, en e thiam ziang un lang. Ka kipah in, tun la hi concert a chia ding hi ka kisan ka tha nuam in. A leh, ka mu khat ka kipan ta khat chu, concert kiti leh, la sa thiam tah tah, mun dang dang a kona mi hung kiko dam ka ti leh, eihaw sung ma ma, i hidden talent haw pawtdok ding a tawhbang, zillai in en bawl pa hi thupi ka sa in. A zia chu eihaw sung a hung la sa thiam zat ki um a, a chia hi, i sei dam, tawhbang thil kibawl pa hi, ei le ei, la lang hi lang, education lang hi lang, i promote to hi a khaw hi ti chu zillai haw'n a mu ve ka ti. Ka mu in, ka kipah in a chung ah zong ua tu ka sei in. Tin leh kipâk ta tun la hin, i zong ka sei hai mil in tu in i meu sia. Tun la hi CDSU, tawhbang CDSU kiti tiang leh issue base ahilo a leh, tun la hung kikhawm mipi ahilo a leh student lang ipi lang zong leh, a khaw dungzui a lai, issue base in lang ipi lang hi zong leh mansa mipi kithuapi ding student a khawna lai ding ahi ready ki zia chun, tun la, la lang kiti tiang zong leh a part of education ahi zia chun, a chi chi ahi, a zillai organizing committee haw hin a part of education ei tawh kilawmna hi CDSU hi tawhbang deisa ding chan khau ei tawh ti hi ka gel in kipak um ka sa in, chi tawh kilawm chun i meu sia CDSU in ka na approach zing u ahilo a CDSU a ding a student a ding a panna la zing, ti leh mipi a ding a panna la zing, tun la mêl mu nuam in, Pu Minboi MDC, ama bang hung kilang thei inting leh, i maban a intending candidate Pu Sunglenlal, a lawinu hung kilang thei inting leh social lamkai tampi hung um in, kipak um ka sa in, tun la hi sei di tampi zong um pua'n, music kiti hi is the only language that can hear, which the deaf can hear, I mean, and which the blind can see. Ahi zia in, let tonight Euphoria concert brings unity, fraternity, and strengthening our brotherhood within us. Thank you so much. Long live Zillai. Ka kipah e. CDSU President damsawt hen! Lalkhawhau, President CDSU. Damsawt hen! Thu thamuan um tak mai hung genpiakna chun kipâk thu hung gen u. Tun a ban in Taka chu ko, taka sound chu ko man suboi kiu. Amai lam kiu. Tun a ban a la a la ngai zom kit hitin u. Lai sak piak dingin S Thangboi. Amai ko ngal hi. Ama kisak zing lai hin, tuni tak hun ah zia tak program hung up, ZSF, ZSF, KSO, chuleh CDSU a pat hung zosia lungsiat tak in stage chung lam in hung dinpiak leu chun kipâk um in a. Kipâk um a, tuni tuzan hun a student leader hung up ZSF lam ah kipat President Pu Kapkhanmuan leh a lawite kha lungsiat tak in stage lam hung dinpiak leu kipâk um intin, KSO lam a hungte kha le khatvei stage lam in mipi mu dingin hung ding to piak le chun kipâk um in a. Lungsiat tak in ZSF a hotu tuni tak hun hung up theite leh KSO lam ah kipat leaderte mipi mu dingin khatvei stage lam ei kalpiak le chun kipâk um in a. Kipâk um a, zillai program ngaina tak mai ah ZSF, KSO leh CDSU lam ah kipat hotute'n ei up u, amau hi zillai ei ngainatna chun, a chun kipâk thu i gen uhi. Amau a chunna lam ei zotpi kit taleh kipâk um in. CDSU te, tun CDSU, tu zan hung up thei zosia hung dinpi le chun kipâk um in a. CDSU, CDSU member tu zan i program hung up zosia lungsiat tak mai in stage chung lam ei zotpi le chun kipâk um in a. Zan. Hei. Ulun. Nang hu chi mai mai di mo nang. Hello, hei poi. Hung le lo. Tuzan zillai program ngaina tak mai hung up CDSU puitute stage lam ah hung kal u. Zillai a ngaina nau chu in kipâk thu i gen u, mipite'n khut beng i tiu. Kipâk um a, amau in chunna lam ei la zotpi kit taleh kipâk um in. Zu du mo, whisky mo, rum mo, vodka, zu di mi. Zu du mo. Mipi kâp lo mo, taka hung din lo mo, taka main point chet mo, a lo khat ta lo kha. Please. Don't mind. Vanlaizawl a sol thapi ti um zan. Vanlaizawl a sol thapi, phat zing seng a veng tin reng, zan thip zan khang lai hi, phat zing seng. Male lauina le, a sak mêl doi um hi, kei a la hi theilo, ka ga ta lua. Zingzan le sul a vâk le hoina, awl awl in hung kiam in la ti ka ngaitua chang in, vangkhua gam dai ahin, a sak mêl hoi ka en, chim nai puai. Vanlaizawl a sol thapi, phat zing seng a veng tin reng, sawtlo cha vâk a veng ti lai. Ka ngaitua chang in, a zui lung a muang thei puai, nang lo lung lai te, lung lo. A vâkna le hoina zosia tawh, e lek lo hial in zan, in in vâk thei le chin, Zan thip zan a khang tai, um lai zawl zual lo thei ka hi puai. Zan a sol thapi, lam in za pai lam tai, kan lo thei lo ziak in. I'm glad to be part of this Euphony, a musical extravaganza organized by Churachandpur Zillai. Zillai Churachandpur te'n a tuni musical extravaganza organize zo a, ka nupa ua leh ka tapa pa leh ka tanunu tawh ka tel thei ziak un a na tung ah kipakthu ka hot gen masa a. Zatakhai Chief Guest Pu Genlunthang Vaiphei, ka lawmpa le hi a, Henglep a MLA hong thut thei, Functional President Pu Tawngkai Baite MDC, huaichia Minboi MDC, tuni a special guest Lalkhohau Chongloi ka bepa le hi a, President CDSU, Student Lamkai ZSF a kipat leh KSO lam a kipat leh tuni a hiai musical extravaganza hong pai teng, ngaikhe dia hong pai tengteng na vek un a, kei leh ka inkuan sik leh tâkna chibai ka hon bûk masa hi. Hun sawt ka hon la kei ding a, a ziak chu music ngaikhia ka nuam a. Tuni'n a, a bîk tak in a musical concert himaleh zillaite a tup uh government school a kaite panpina di hi ziak in a kei le ka kithalawp a. Zillaite hi Churachandpur blockte a bîk tak in a, lunggel siam le ka sa a, panpi ngaite panpi a, government school a kaite a guide thei di ahi kei leh, a lekha sim thei di dan ahi kei leh, matric khawng a camp, exam dite camp khawng organize di chi khawng ka zak ziak in a kei le ka kithalawp a. Tuni tâk a hiai hong paikhawm tengteng a bîk tak in a i gam ah lekha ei zil bang a zil zo lo, English school, medium school khawng a kai zo lo, government school a kai zo ham ham mi tampi um ahi ziak in a, huaite a ding in a tuni tâk in a a thak in a hanchiam in a pal le le chi hi ka ut a. Kei le MLA kai in kai kei ta leng zillaite'n a, ei chi bang program la nei chiang un a kei le pang gige di ka hi chi leng ka hon chiam a. Non panpi ua MLA bang Churachandpur a i kai le hi, zillaite'n a kum nawn i chi ding a, ei chi bang musical extravaganza na bawl chiang hi, a vek in a kei tawh Pa Genlunthang in kon sponsor diu. Panpi neilo ziak hilo in a, kei le a purpose hoi ka sak ziak in a, 20,000 donate ka na bawl a hile le, 10,000 pen kha ka pe man nai kei a, ka gap um khâk ziak in a ka lawinu hong pai dia, stage tung hong pai dia, heutute'n a hong lâksak leu chin, ka piak man lo ziak ahi a, ka za lam ah ka kimu ni un a, organizing chairman in hong lâksak hen la. Den a la hi ken le ka thei dan in a, ka thei tantan kon sa lai di. Ka tangval lai a ka thei ahi a, ka neu lai a ka thei ahi a, ka hon sa di. Oh dear bus conductor, la chiana di mêl bangza, khoi mun hi la chawl masa, meter bangza thi la chai dia. Kipak e. Pu Songlel a kipak dam sawt hen tum ei ti tiu a. Pu Songlel o. Pu Songlel o. Pu Songlel o. Kipak e, zillai dam sawt hen. Kipak um a, kipak um a Pu P.A. Songlianlal, thuman dam tak lei genpiak ban a zillaite a ding thilpiak kilawm tak lei piak ziakin ka kipak ma ma ua. Maban a kitelpina um phat leh le, zillaite'n kihung hemil lo ding ahi ti le ka hung puan a. Tu'hin nungak Ruthi la sa dingin ko hitin un, zia hun sung ah chun, zia a kisak sung ah chun Pu Tawngkai Baite MDC Sangaikot a hung thei pua. Zia a kisak sung ah hin Pu Minboi MDC Haupi Range a ngansia a, zillaite'n present neucha ka pe nuam ua. Zia chu Pu Minboi stage lam ei hung zot piak in, zia present chu ei hung lâkpiak dingin ka hun hetsak ahi. Pu Minboi, lungsiat tak in stage lam ei zot piak inlang, zillaite'n thei dan dan ah thilpiak ka siam uh hi ei sân piak dingin ka hung don uh ahi. Nungâkte'n thilpiak chawi to intin u, Pu Minboi in ei lâk piak ding hi. Lungsiat tak in stage lam ei kalpiak lechin kipâk um in a. Hello. Nang u kei u ti um lo, khai tiu. Hi, in memento hi hung sim tha pi ing ka. Euphony, a musical extravaganza, Relive the Sensation, October the 12th, 2011, 4:10 PM, Lingsiphai. Memento, presented to Sri Kongkai Baite, MDC, Sangaikot, Minboi, MDC, as a token of gratitude for gracing the function as functional president. Paithinzoi Vaiphei, President, Zillai Block, Zillai. You can go ahead down. Pathian lângsa ding hi ama hi Saipum khua um ahi. VA member suan um tak mai, la sak thiam tak mai ahi. Ka kipâk a, Tawngkai hi a ngaina tak in a hung a, in a hung tung ta. Mai hung tung a, inla phone emergency um ziakin a taisuk kit a. Ahin ama'n thuvaithâk neukhat ei nei a. Tuni hun ah a hung pang ut dante a gen a, i ban ah chun khanglai, zillaite â ding ah, ama le a thei kham kham ah sum 10,000 pe ding ka hi ti le la kam tiam a. Zia ban ah chun tun tak hun ah kei le ka kikhoneisak khop mai a, last hun hile le thu kha ka hung gen ing ka tin, kei leh kei hun hung kipiang ka tin. Zia tawhbang ah zillaite'n i khaw sung ah, i gam sung ah na a sep lai in, a thil tup uh bang a hem, ahiloleh a thil bawl uh bang a hem tite le nasa tak ah genlatna um pua, ahinla ken la hung gen dang ing ka tin. Tu Churachandpur Block zillaite thil tup ahileh, tu leh tu ah kei het sia hung gen ing ka tin, ka hetlote tampi um nalai a. Mata School, Vungzagen High School ah khun, class 10 exam ding tampite coaching ah camp bawlpi ding ti ahi. Ziate chun, tha khat ah hin lakh 1 val bei ding ahi, tha ni sung camp nei ding ahiu a. Zillaite hi tha khat bêk pan gua ahiu a, hi chu a tup uh number one hitaleh, mun chuam chuam ah education awareness bawl ding bang le a la tup ua. Ziate chun nasa tak ah fund drive bawl ah, ti tawmai tak ah na hung sêm ahiu tite zillaite chung ah kipâk thu gen kawm in ka hung gen a. Ahin, tulai hin, program tamtak, kipawlnopna tamtak mun chuam chuam ah bawlnop himaleh, zukham sava te'n program a sukbuai sai ziak un, program mun chuam chuam ah guat theilo um a. Ziak ah chun tun tak le a bîk tak ah kei a khonei ka hi, a subuai di chule ka u ka naute ngawn hi mai thei, ka suapite ngawn le hi mai thei u. Tun tak ah hin zukham ah kuama'n program subuai lo ding, tunung ah zillaite'n zia gual nasepna mun ah a subuaitu hilo a panpitu a pang chiat dingin ka suapi leh ka sanggam leh zillai zosia leh tuni hung khawm zosia ka hung chial ahi, ka kipâk e. Hello. Hello.